Hello, malɛ. Cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Cä ben kä yɛ kɛ cäŋ däär ɛmɛ kɛ ɣöö dee bä kam lär kɛ gua̱a̱th ëë canɛ dɔ̱ŋ mëë canɛ wä kɛ Mankato. Ɛn ɣöö kɔn nɛy ti te wi̱i̱dun kä North America ci nɛy ben nyuur kä gua̱a̱th ëë canɛ lar dee kɔn wä rom thi̱n kɛ pay wäl rɛw. Ci nɛy nyuur kɛ Friday kɛ go̱o̱r nɛy ɛn ɣöö bia dun mal rialikä. Rialikä ɛn ɣöö bia ticket nikun kulɛ mal go̱o̱r. Kɛ ɣöö mi ci ticket mi ciɛ go̱o̱r 3 months early, la kuiy yio̱wkɛ. Rialikä bä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bia gaatkun bia kɛ rialikä ɛn ɣöö mɛ wä kɔn one of the holidays wanɛ jɛ thuk kɛɛl a ji̱ Kuɔth kɛ dɔ̱ŋ dee yɛn rɔ kulɛ rialikä ɛn ɣöö bia holiday la Thanksgiving mɛ bia thuk kɛɛl kɛ family dun kɛ riɛm. Bi holiday dɔ̱ŋ mi kɛ dɔ̱ŋ dee kɔn lɛ wä thuk kɛɛl kɔn family rɛy yieekä. Canɛ jɛ go̱o̱r ɔ kɛ cäŋ kɛ 23 wä kɛ cäŋ kɛ 25. Bi kɔn diaal wä rom kä Phoenix, Arizona. Phoenix, Arizona, cäŋ kɛ 23 wä kɛ cäŋ kɛ 25 kä pay wäl rɛw. So mi ji̱ ram mi tekɛ Phoenix, Arizona, bi nɛɛkun bi kɔ la lär nyi mɔɔri kɛnɛ gaat mɔɔri kɛnɛ mäthniku tin cieŋ kɛɛl kɛ ji̱ kɛɛl. Kä mi ji̱ ram mi cieŋ kä city tin kɔŋ bä, ŋot a ci nɛy yɛ invite gua̱thnikun diaal ɛn ɣöö canɛ wä rom kä mɛnɛ gaat mani kɔn tin tekɛ Arizona banɛ kɛ lɛ wä guil. Kɛ ɣöö canɛ buɔ̱mdan nɛn romɛ ci wä romɛ kɔn gua̱a̱mɛ ɛn ɣöö no̱o̱ŋɛ tɛth lɔaac mɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä kerɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ rɛy yieekä mi canɛ la ben rom gua̱a̱ kɛl. Ɣänɛ canɛ wä rom gua̱a̱ kɛl kɔn diaal kɛ kɛn ni̱n tɔ̱tɔ̱. Banɛ dan kɛ ɣöö rialikä. Ɣänɛ bi Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl yɛ gua̱thnikun diaal. Gua̱a̱th mɛ tɔɔt ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ gan. Ticket kɛ jɛn festive season ɛmɛ la te yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ŋot ɛ ŋäcnɛ yɛ bä kɔ kɛ yio̱w ti jiɛn jiɛpnikun yɛn mani ganni kɛnɛ gua̱ni ganni. Bɛ kua ca̱run. Mä bi gaatkun ti tek run 15ni mi ba yɛ luäk kɛn kɛ ticket in dee wee kɛ gua̱a̱mi. Kä bia state leader dun bia kɛ la lär ɛn ɣöö ti nɛy kɛ gaat te dee wäkɛ kɔ kɛɛl kɛ can dee ram in kuäär gan dee duɔ̱ɔ̱k kulɛ rialikä kɛ kui̱ gan. Ɛnɔ, but mi ken gaat ben bä ŋot ɛ ŋäcnɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ, but bi kuäär gan bɛ lät ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee rɛy event mɛ dɔ̱ŋ dee rialikä kɛ kui̱ gan. So lär mɛ wɛɛkä kɔn diaal, banɛ ku share gua̱thni kɔn diaal. Canɛ bä lɛ li̱p ni raan läri raan information kɛ bɛ share. Kä canɛ bä lɛ li̱p ni raan state bä kä rɔadɛ. Kɛ dɔ̱ŋ gua̱n state kä bɛ tha̱a̱ŋkun cop. Kä ji̱ ram ci video guic bä biɛ ku share kɛ nyiee mɔɔri kɛnɛ gaan mɔɔri. Ɛn ɣöö wä kɔn diaal rom kä Phoenix, Arizona. Kɛ cäŋ kä 23 wä kä cäŋ kä 25 kä pay wäl rɛw. Tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee wäŋkun lɛ wä nyɔk kɛ nɛn gua̱a̱th kɛɛl thɔŋ mi. Gɔaa bɛ ɣöö canɛ ni̱n canɛ kɛ rɛp kɛ dɔ̱ŋ dee lɛ wä tɛ gua̱a̱th mi lɛ wä duɔl kɔn. Dee nɛ info nikun nɛ link kɔn nɛ rin te wi̱i̱dun kɛn kɔn mɛ duɔl kɛ jɛn gua̱a̱th bä rɛ mɛ kɛn liw. Dee nɛ suggestion nikun mɛ rɛ link kɛ ruɔn nɛ dɔ̱ŋ bɛ ɣöö wä dee wee kɔn nhiam. Ɣän bi Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Number 3, ɛ bäŋ ni pua̱nykun thilɛ lɛ surprise fundraising mɛ bi lɛ ben ɛ nyɔ. Mëë can wä rom kä Mankato, ŋa̱cɛ jɛ ci fundraising jɛ kɔn mam cäŋ ɛ mëë ca lar bä nɔ nyin kɔn te kän kɔn kɛ no̱o̱ŋ kɛ pay dhiec mëëdan canɛ kɛ no̱o̱ŋ. But mëë cia lat ca mi cɛ lɔc na cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, cia lat mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, cɛ lät kä gua̱ndan ni Kuoth. Kɛ canɛ yio̱w te 11,000 canɛ kɛ raise kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan. Ɛn banɛ Kuoth Nhial ban yɛ la tɛth lɔaac kam ni kɔn diaal. I can't wait to see you all kä Phoenix, Arizona. Ɛn Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ.